Nah Bunda, kali ini aku mau masak isian combro ya Bunda. Ini oncom yang sudah kita remas-remas. Dan ini bumbu halusnya aku hanya pakai cabai, bawang putih, bawang merah. Penyedapnya hanya gula, micin, dan garam ya Bunda. Dan ini kita tumis-tumis. Ini dia sudah jadi. Ini singkong yang akan aku parut nanti ya Bunda. Nah ini dia, jika sudah kita bulat-bulatkan ya Bunda, menul-menul dan isiannya bisa kita tambahkan cabai bulat lagi ya Bunda. Terima kasih.